أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб Къуръаналда Суратул ГӀанкабут абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ГӀадамазда ракӀалдайищ ккун бугеб, жудуца иман лъунин абун, Аллагьас жал жахӀалго телин, жудур хӀалги бихьиларин ва жал питнаялдеги тӀамиларин абун. Хадуб абулеб буго Аллагьас: ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Нижеца нужеда церехун рукӀаралги, гьезулги хӀал бихьана, гьелги питнаялде тӀамана. ХӀалги бихьун Аллагьасда лъала гьезул витӀарав щив, цинги гьезул гьересияв щивали. Ай Аллагьасда гъоб хӀал бихьизегӀан лъаларого букӀун гуро. Аллагьасда хӀал бихьизегӀанго цебеги лъала гъоб, хӀал бихьулеб мехалъги лъала, хӀал бихьун хадусалаги лъала. Гьаб аяталъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, гьелдалъун Аллагьас загьир гьавизе вукӀинейила жиндир иманалъулъ ритӀухъавги ва иман кӀалалъ мацӀалъги лъун, рекӀелъ фискъу, рекӀелъ нифакъ бахчаравги чила абун. Гьединго цоги аяталда Аллагьас абулеб буго, Сурату Али ГӀимраналда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. Аллагьас тезе гьечӀо муъминзаби, Аллагьас толаро муъминзаби нуж жинда ругеб хӀалалъ, ай, муъминавги, мунафикъги, хабисав, цинги фасикъавги чи жура-гъуран толаро Аллагьас. КӀиялго ратӀа рахъизе руго, حتى يميز الخبيث من الطيب. Аллагьас ватӀа вахъизе вуго хъубав чи вацӀцӀадав чиясдаса. وما كان الله ليطلعكم على الغيب. Аллагьас нуж гӀадамазул ракӀазе раккизаруларо, гӀадамазул рекӀелъеги раккун, гьав мунафикъищ кколев, гьав фасикъавищ кколев, дов муъминчийищ кколев. Гьеб лъай Аллагьас нужее кьоларо, гьеб Аллагьас нужеда лъазеги толаро. Амма цебехун бицухъе, хӀалбихьиялги тӀамун, муъминав муъминав гуресдаса ватӀа вахъулин абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Хириял диналъул вацал, цинги гьединаб хӀалбихьи, гьеб жо нилъ тарихазе ракканани кидаго букӀана, церехунисел умматазулъги букӀана, нилъер умматалъулъги букӀана. ТӀоцебесеб мисал бачанани, аварагасул заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел муъминзабиги, хӀакъикъиял муъминзабиги, цинги мунафикъзабиги, фасикъзабиги ратӀа рахъана УхӀудалъул гъазаваталдалъун. УхӀудалде рахъинегӀан Мадиналда вугевщинав чи вукӀана, живги муъминчи вугин, жинцаги Аллагьасда иман лъулин, жинцаги Аллагьасул Расул ритӀухъ гьавулин абун. Хадуб УхӀудалъул гъазаватги тӀаде тӀамун Аллагьас хӀалбихьизе, ватӀа вахъана муъминавги муъминав гуревги, фасикъавги мунафикъавги чи. Хадусеб тарихалде ракканани, имам АхӀмадил заманалда, радияллагьу гӀангьу, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, цебехун гӀемер бицун лъалеб рагӀарабги батила эб, тӀад вугев, зулму бугев хӀакимас Аллагьасул калам Къуръан бижараб бугин абун чӀараб мехалъ, досул гьетӀи, досул русин мекъаб гӀакъидаялъул чагӀазехун букӀиналъ, тӀад вугев хӀакимги кӀалъазе байбихьана Аллагьасул калам Къуръан бижараб бугин абун. Гьедин гьев кӀалъараб мехалъ, гьесда данде рахъизе кӀвечӀого, чанги-чанги гӀелму цӀалараллъун ругел чагӀиги, цояз кӀалалъ абуна, мацӀалъ абуна Аллагьасул калам Къуръан бижараб бугин абун, рекӀелъ батӀияб ккуна, бижараб гьечӀин абун. Цогидаз Гьединав тӀад вугев залимав хӀакимасул зулму бергьараб мехалъ, гьедин абизе бегьулин абун нухалги ратун, жодорго гӀумру, жодорго магӀишат, яшав, хъизан-лъимал живго хвасар гьавизе гӀололъун, гьебги цебе гьабун, Аллагьасул дин кӀиабилеб бакӀалда гьабуна. ХӀатта гӀалимзабаз хъвалеб буго гьеб заманалъ имам АхӀмад, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, живго Аллагьги вижичӀев вуго, Аллагь вижичӀев вугеб мехалъ Аллагьасул каламги бижичӀеб букӀуна абун кӀалъан вукӀинчӀев анани, гьезда хадусеб наслабазул гӀакъида, гьезул игӀтикъад хисизецин рес букӀанила абун. Щайгурелъул гьедигӀанги дагь чагӀи хутӀун рукӀана имам АхӀмадие хӀалае чӀарал чагӀи. Амма гьев кӀалъанин абун гьесие гӀемераб хӀалбихьи гьабунаха, гьесие гӀемераб гӀакъуба кьуна. Гьес гӀакъубаги баччана, жакъад нилъехъе хӀакъикъияб гӀакъида, унго-унгояб битӀараб игӀтикъад, Аллагьасул каламалдехунги хутӀарабги гьес нилъее нахъеги тана. Хадуб нилъерго Дагъистан тарих босанани, тӀоцевесев имам Гъази МухӀаммад рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьев жеги имамлъун вищилалдего, гьес цинги шаргӀалъул хӀалтӀи гьабилалде, Дагъистаналъул халкъ букӀун буго цӀакъ рахӀатаб къайдаялъ, рахӀаталда рукӀун буго Дагъистаналъул халкъ. Кинаб магӀнаялда? Къад-къад мажгитазде хьвадун какал ран, къаси мехтулеб бихьинал руччаби журав данделъабазда гӀахьаллъун. Гьес хӀалтӀи гьабизе байбихьараб мехалъ, гьесда данде рахъарал чагӀазда гьоркьор рукӀана цӀарал чагӀиги. Динги гӀадатги жубан ккун. Амма имамас, вукӀинзе вугев имамасха, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, Гъази МухӀаммадица жинде бугеб хӀинкъиялъухъ балагьичӀого, жинда данде анцӀ-анцӀ цӀарал чагӀи рукӀананиги, чанги-чанги диналдасан гӀадат цебе гьарулел, гьес хӀалтӀи гьабуна, нилъее гьаб динги берцинго нахъе тана. Гьеб кидаго Аллагьасул суннат, нух буго гьеб, къагӀида буго Аллагьасул билълъараб халкъалда жаниб. Кинабго жубан ккараб мехалъ, рес букӀунаро ватӀа вахъичӀого чи. Чиясул иман камилаб букӀуна кидаго кида, жив гӀорцӀунги вугеб мехалъ, жиндие рахӀатги бугеб мехалъ, жиндие диналъе, дуниялалъе щибниги къварилъиги гьечӀеб мехалъ, жиндие нафсалъе бокьухъе кинабго лъугьунебги бугеб мехалъ, чиясул иман камилаб букӀуна. Амма гьеб иманалъул камиллъи бугищали Аллагьасе хӀалбихьизе бокьараб мехалъ тӀаде батӀи-батӀияб балагьал тӀамула, тӀаде хӀалбихьиял тӀамула. Гьеле гьел хӀалбихьиязда аскӀо жинца жиндир черхалъе, жиндир рухӀалъе, жиндир гӀумруялъе, жиндир магӀишаталъе, жиндир хъулухъалъе, хутӀараб кинабго дуниявияб ишазе бугеб заралги хал гьабичӀого, диналъул суал тӀоцебесеб бакӀалдаги лъун, чияс хӀакъикъат къватӀибе кьураб мехалъ, хӀакъикъаталда жив къвакӀун чӀараб мехалъ, гьеле гьев чи вукӀуна хӀакъикъияв муъминчи. Гьеб жо буго Аллагьасул нух. Жакъа лъугьунеб жоги гьебго жо буго. Щайгурелъул нилъеда лъалал рукӀуна батӀи-батӀиял ракьулъ магӀданал. Месед букӀуна, гӀарац букӀуна, пахь букӀуна, мах букӀуна, жавгьар букӀуна. Гъобаса къватӀиб бахъараб мехалъ гъоб бацӀцӀад гьабизе ккола. БацӀцӀад гьабизе кканани бухӀизеги гьабула, цӀорозеги гьабула. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аннасу магӀадину ка магӀадини загьаби вал фиддати». ГӀадамал ругила магӀданал, ракьулъ рукӀунел магӀданал. Меседалъул, гӀарцул магӀданазда релълъун. Ай хӀадисалъул магӀна. Доб гӀарац, месед, цинги пахь, мах ракьулъ букӀунеб киниги, ва магӀданазул мисалда вугев инсанасулъги рукӀунила тӀабигӀатал лъикӀалги квешалги, рукӀунила рагӀаби, абулел, гьарулел гӀамалалги. Ва къватӀибе баккун, къватӀибе загьирлъун бачӀунила гъолъул хӀакъикъат. Доб пахьги, доб махги къватӀибе бахъун батӀа гьабизе ккараб мехалъ бухӀизеги цӀорозеги гьабизе кколеб гӀадин, гьединго инсанасулги хӀалбихьулила жиндир хӀакъикъияб тӀабигӀат, хӀакъикъияб натура къватӀибе бачӀинабизе, хӀалбихьиги кьун. Гьединал хӀалбихьасан цо хӀалбихьи буго кӀудияб сафар. ХӀежалъул сафар абизе бегьула гьелда. Гьеб сафаралда чиясул унго-унгояб хӀакъикъияб натура, хӀакъикъияб жив жанисев щив вугевали къватӀибе баккун бачӀуна. Гъазалияс рахӀимагьуллагь ИхӀяалда хъвалеб буго, рокъов вугеб мехалъ, бахчун букӀараб гъосул тӀабигӀат, гӀамал. Кинго бахчун букӀараб? Вакъунги гьечӀо, къечонги гьечӀо, бокьараб мехалъ кьижулев вуго, бокьараб мехалъ вахъулев вуго, нафсалъе бокьарабщинаб жоги лъугьунеб буго. Гьанже гъос сапаралде вахъараб мехалъ чи, бокьараб мехалъ кваназеги щолев гьечӀо, бокьараб мехалъ кьижизеги щолеб гьечӀо. ХӀатта жинда ракӀалда букӀаралъул чанги-чанги сапар букӀиналъ гӀаксалдаги лъугьунеб буго лъугьулеб жо. Чиясул хӀакъикъат къватӀибе баккун бачӀунеб гъоб бакӀалда унго-унгояв жив щив вугевали гьеб мехалъ. Гьединго гӀарабазул абула: «العود لا يعرف طيبه ولا تفوح رائحته إلا بالإحراق». ГӀуд, гьаб бухӀулеб гӀучӀха, нилъеца махӀ кьезелъун бухӀулеб мискалъул гӀучӀ. Гьеб гӀучӀалъ жиндир махӀги кьоларо, гьелъул махӀги лъаларо, гьелъул махӀги загьирлъуларо, бухӀараб мехалъ гурого. Лъазе кканани гъо бухӀизе кколила гӀучӀ. Гьединго инсанасул хӀакъикъияб иман лъаларо, букӀунаро, загьирлъуларо, жиндир хӀалбихьи гьабураб мехалъ гурого. Жиндир тӀаде Аллагьас батӀи-батӀиял кьер-кьерал, цинги жиндир черхалдаги хатӀулел, жиндир дуниялдаги хатӀулел, хъулухъаздаги хатӀулел, хъизан-лъимаздаги хатӀулел хӀалбихьиял тӀаде тӀамараб мехалъ, гьеле гьеб бакӀалда загьирлъула чиясул унго-унгояб хӀакъикъияб рекӀелъ бугеб иман. Жинца гьеб бакӀалда Аллагьасул динищ цебе гьабулеб, жинца гьеб бакӀалда Аллагьасул дин кӀиабилеб бакӀалдаги тун, жиндир дуниял битӀаралдасан иш битӀун кканин абун гьебищ цебе гьабулебали гьеб бакӀалда хӀалбихьула Аллагьас. Диналъул вацал, гьаб ахирисеб букӀараб мажлис гьалдаго уже дураз дихъе суал щун рукӀана телефоналда. Хадусаги рачӀана суал, хадур личкоги рачӀана жеги гӀемер-гӀемерал суалал. Жакъа дила нижее нужеца бицунеб жо, нужеца абураб жоялъул магӀна, диналъул чагӀаз бицунеб жо жубан ккун бугила жо дуе, путаница кколеб бугила жо дор. Гьасухъ гӀенекканани гьас битӀараб бицун кколеб бугила, досухъ гӀенекканани досги битӀараб бицун кколеб бугила абун. Жудуца щибила гьабизе кколеб? Нилъеца гьелъие жаваб цебего кьун букӀана, цо жавабха. Бокьарав чияс бицунеб жо, дица букӀа, дудаса кӀудияс букӀа, гӀалимас букӀа, устарас букӀа, бокьарас бицунеб жо, нилъер аслу ккола тӀахьал. Нилъер аслу ккола Къуръанги хӀадисги, гьеб Къуръан хӀадис гьабусара хӀукму босара тӀахьалги. Гьеб жо данде кквезе ккола тӀахьазда. Данде ккураб мехалъ данде ккезеги ккола. Данде кквейги, данде ккейги. КӀиябго шартӀ буго гьелъие. Гьеб цо гьеб нилъеца гьелъие гӀемер бицана цебехун. КӀиабилеб. Дие жакъа бокьун буго цо чанго сифат рехсезе. Доб Къуръанда бицинчӀищха, «حتى يميز الخبيث من الطيب»-ила абун. Аллагьас ватӀа вахъизе вугила, ватӀа вахъизе вукӀинейила. Хъубав чи вацӀцӀадав чиясаса. Ай, унго-унгояв витӀарав муъминчиги, муъминчилъун хӀалев чиясаги ватӀа вахъизейила абун. Гьанже гьев хабисав, хъубав чи, гьесул гӀаламатал, гьесул сифатал кинал рукӀунелали, цо чанго сифат рехсезе бокьун буго. Гьал сифатал руго рехсарал тӀоцебесеб иргаялда имам Гъазалияс ИхӀяалда, рахӀимагьуллагь, Хадуб Мингьажул Къасидин, Мухтасару Мингьажул Къасидин тӀехьалда цоги-цоги тӀахьазда росарал гӀам гьабун данде гьарурал жал руго гьал. ТӀоцебесеб. Гьев хъубав чиясул сифат-гӀаламат: шахсиятун мутасаннигӀатун. Хис-хисулеб ахӀвал-хӀал. Личность, шахсият, жиб хис-хисулеб. Жакъад гьаниб цо бицунеб, метер цоги батӀияб бицунев. Гьасие цо бицунев, тӀаде вачӀарав цогиясе батӀияб бицунев. Гьеб бугила цо гьелъие сифат-гӀаламат. КӀиабилеб, ананиятун муфритӀатун, гӀорхъолъан араб ананият. Дица, дун, дир, дие. Гьел жал чияс абулеб бугонани, гӀорхъолъа ун, цо-цо мехалъ гьел жал рагӀаби абичӀого рукӀунаро нилъецаги бокьарав чияс. ГӀорхъолъа ун, киназдаго загьир гьабун. Гьел рагӀаби чияс абулел ругони, гьел рагӀаби чиясулъ уже гӀадат билълъараб жо бугонани, гьебги бугила гьелъие гӀаламат. Лъабабилеб. ГӀадамул илтизами бил вугӀуди. КъотӀиялда нахъа чӀунгутӀи. КъотӀи гьабураб мехалъ, къотӀи кьураб мехалъ, къотӀи цӀунунгутӀи. Хадусебги. Ас-сухрияту ват-танаммуру. Сухрият ккола цо чи хӀангутӀи, цо чиясда тӀад издеваться гьави, махсароде кквей. Танаммур абураб жо ккола гӀорхъолъа араб ццин бахъи чиясул, цо вахъун вачӀиха. Гьеб жоги бугила хъубав чиясул сифат-гӀаламат. Хадусебги, аль-гъирату яги аль-гъайрату валь-хӀасаду. Ревностги, хӀусудги. Кинаб ревност? Жиндасан цоги чи кӀодо гьавулев вихьанани, жиндасан цоги чи яги жив гӀадин гӀадамазе вокьулев вихьанани, гьелдалъун баккулеб ревност. Ва гьелъул хӀасилалда гьелъ тӀаде цӀалеб хӀусудги, хӀал хъублъи, гьадав чиясехун ракӀ хъублъи. Мунавияс рахӀимагьуллагь хъвалеб буго: «Сабабул хӀасади хубсун нафси». Гъоб хӀусудалъе, хӀал хъублъиялъе сабаб гьеб бугила чиясул нафсалъул хъублъи. «Ва иннагьу даун жибилийюн музминун». Гьебги бугила тӀабигӀат, гьеб бугила унти, тӀабигӀаталъго чиясда жаниб лъураб, музминун. Жиб даимаб, жиб сах гьабизе кӀолареб хронический унти бугила гьеб. ЦӀакъ-цӀакъ дагь-дагь чиясгун сах гьабизе кӀолареб хӀусуд. Хадусеб сифат-гӀаламат. ГӀадаму тасаммухӀи магӀа ахтӀаика. Духъа ккараб гъалатӀалда аскӀоб тасаммухӀлъи гьабунгутӀи. Духъа цо гъалатӀ кканани, гьеб гъалатӀалъе гӀузру. Духъа цо гӀайиб кканани, гьеб гӀайибалъе оправдание балагьизе кӀоларев чи вугонани, гьудул вугони, гьев дур гьудул гуро, гьев рикӀкӀадаве. Хадусебги, ан-намимату гӀанка биссуи. Дудасан мацӀал гьарун, дудасан квешаб хабар бицин. Гьединав гьудул дур вукӀунев вугонани, гьев дие гьудул кколаро. Гьес мун жакъад гъоркье рехичӀони, метер гъоркье рехула. Хадуги, гьев хъубав чиясул сифатал. Ал-хабису ятагӀамалу магӀан-наси бил-хӀияли. Гьев хъубав чияс гӀадамазда аскӀоб гьабула хӀалтӀи хӀиллаялдалъун. Мисал бачунеб буго элъие. Цо суал кьолеб мехалъ суал кьола, прямо гӀебеде битӀун гуреб, гъобасан цо кӀиго батӀияб жо бичӀчӀулеб хӀалалъ. Яги дуца кьураб суаллъе жаваб кьолеб бугонани, жаваб кьолила, гъоб жавабалдасан дуда гьадинги-гьадинги кӀия нахъе бичӀчӀулеб хӀалалъ. Гьеб жо бугила хӀалихьатав чиясул сифат-гӀаламат. Дуца суал кьуна, гӀебеде битӀун кье бихьинчиясда данде жаваб. Дурго жавабалъе хвезе ккани хвезеги вукӀа, битӀараб жавабги кьун. Хадусеб гьесул сифат-гӀаламатасан бугила, гьев хъубав чи, гьев хӀалихьатав чи, ястагъиллу гӀаватӀифан-наси, гӀадамазул чувство, гьелдасан пайда босулила эс кутакалда. ГӀадамал рукӀуна чувствительный, диналда аскӀоги, сундаго аскӀоги. Гьеб жо я жиндихун бугеб цо симпатия бихьун, я жив вокьулев вихьун, гьелдасан пайдаги босун, гӀурусаз абула играть на чувствах. Чи махсараде кквезе байбихьула гъов чияс. Хадусеб, гьединав чиясул сифат-гӀаламатасан буго ас-саббу ва базаатул лисани. Цеми, хьандей ва мацӀалъул хъублъи. МацӀалъул хъублъи абураб жо битӀун бичӀчӀизе букӀине гӀурусалъ кьола гъолъул магӀна лъикӀ, сквернословие. Хъуба рагӀаби хӀалтӀизаби, материться гьави нилъер мацӀалда абунаниха, бичӀчӀулеб хӀалалъ абунани. Имам Гъазалияс рахӀимагьуллагь хъвалеб буго ИхӀяалда: «ВалбагӀису гӀалал фухӀши», гьеб къабихӀлъиялде, гьеб мацӀалъул хъублъиялде, гьел хъубал рагӀаби хӀалтӀизариялде инсан вачунев, инсан тӀамулеб жо, имма къасдул изаи, гьелъул букӀунила мурад, яги дов чиясе зарал гьаби, дов чиясда унтизаби, дов чи хӀакъир гьави, ва иммал игӀтияду алхӀасилу мин мухалататил фусакъи ва агьлил хубси, яги жиндир гъоб къабихӀаб мацӀ хӀалтӀизабулел чагӀигун, фасикъзабигун, цинги хъубал чагӀигун цадахъ данделъулев вукӀин, ай гъосул окружение гьединаб букӀин. Ва ман гӀадатугьум ас-саббу, гьединго жодор гъодин семун, хьандон, хъубал рагӀаби хӀалтӀизарун, гьедин гӀадат билълъарал чагӀигун цадахъ вукӀин, гьединаб жиндир окружение букӀин, гьебги букӀун гьелъие гӀилла, хъвалеб Гъазалияс рахӀимагьуллагь. Ва ахирисебги, Ал-хабису муншагъилун битатаббугӀи гӀаврати наси ва ахтӀаигьим. Гьев хъубав, гьев хӀалихьатав чи жив машгъуллъун вукӀунила гӀадамазул гӀавратал, гӀавратазда хадув, аялъул магӀна, гӀадамазул гӀунгутӀаби, гӀайибал хъирщиялда, чӀихьиялда хадув лъугьарав вукӀунила гьев хъубав чи. Щибизе гъол гьабулел? Щайгурелъул, цо ккараб къоялъ къватӀибеги бахъун, Гьав чи чӀезавизе вукӀине, чӀечӀони дица дур гьаб хъублъи, дур гьаб гӀайиб къватӀибе кьела, къватӀибе бицинила абун. Жакъад нилъер заманалда моднилъун лъугьун бугеб рагӀи гьечӀищха компромат абураб рагӀи? Щиб жо кколеб компромат абураб жоялъул магӀна лъалеб батила нужеда? Цо чиясул репутация, цо чиясул къадру-къимат гӀодобе ккезабизе гӀололъун жинца данде бакӀараб материал, данде бакӀараб информация. Гьединал сифатал, цинги гьев дур гьудуллъун вугев вукӀа, гьалмагълъун вугев вукӀа, цадахъ хӀалтӀулев вукӀа, цадахъ цӀалулев вукӀа, кихӀинав ватананиги. Гьединал рехсарал сифатал чиясулъ данделъун рихьанани, жанделъун ратанани, гӀалимзабаз хъвалеб буго: «Фирра мингьу фирарака минал асади», мун гьединав чиясдасан тӀура, гъалбацӀасан тӀурулев кинигила абун. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.